30. 하나님의 말씀은 영원합니다. God's word is everlasting. God's word is everlasting. God's word is everlasting. 하나님의 말씀은 생명의 양식입니다. God's word is the food of life. God's word is the food of life. God's word is the food of life. 하나님의 말씀은 변하지 않는 진리입니다. God's word is unchanging truth. God's word is unchanging truth. God's word is unchanging truth. 하나님의 말씀은 인생길의 나침판과 같습니다. God's word is like the compass in the way of life. God's word is like the compass in the way of life. God's word is like the compass in the way of life. 하나님의 말씀은 바다 위의 등대와 같습니다. God's word is like a lighthouse in a sea. God's word is like a lighthouse in a sea. God's word is like a lighthouse in a sea. 하나님의 말씀은 영원히 살아 있습니다. God's word is alive forever. God's word is alive forever. God's word is alive forever. 하나님의 말씀은 구원을 가져다 줍니다. God's word gives me salvation. God's word gives me salvation. God's word gives me salvation. 하나님의 말씀은 참 소망을 가져다 줍니다. God's word gives me true hope. God's word gives me true hope. God's word gives me true hope. 하나님의 말씀은 삶의 목적을 가져다 줍니다. God's word gives me the purpose of life. God's word gives me the purpose of life. God's word gives me the purpose of life. 하나님의 말씀은 나에게 용기를 가져다 줍니다. God's word brings me courage. God's word brings me courage. God's word brings me courage. 하나님의 말씀은 나를 담대하게 해줍니다. God's word makes me bold. God's word makes me bold. God's word makes me bold. 하나님의 말씀은 나를 거룩하게 합니다. God's word makes me holy. God's word makes me holy. God's word makes me holy. 하나님의 말씀은 나를 지혜롭게 해줍니다. God's word makes me wise. God's word makes me wise. God's word makes me wise. 하나님의 말씀은 나를 자유롭게 만듭니다. God's word makes me free. God's word makes me free. God's word makes me free. 하나님의 말씀은 모든 것을 가능하게 합니다. God's word makes everything possible. God's word makes everything possible. God's word makes everything possible. 하나님의 말씀은 우리를 변화된 사람으로 만듭니다. God's word makes us changed people. God's word makes us changed people. God's word makes us changed people. 하나님의 말씀은 우리를 새로운 피조물로 만듭니다. God's word makes us a new creation. God's word makes us a new creation. God's word makes us a new creation. 하나님의 말씀은 우리를 신실한 믿음의 사람으로 만듭니다. God's word makes us faithful believers.
God's Word makes us faithful believers. God's Word makes us faithful believers.